Hola amigos, aquí estamos en una aldea de San Luis Petén, estamos en específico en Fuente San Luis Petén, estamos en vivo, ahorita acaba de pasar la tormenta Nana aquí en San Luis y gracias a Dios que pasó leve. Ahorita hay árboles caídos por las calles, hay que tener cuidado. Y los ríos crecieron bastante. Como pueden observar, los ríos crecieron y hay mucho viento. La tormenta dejó mucho viento. Y gracias a Dios que ya la tormenta ya se calmó, ya pasó por todo San Luis, pero según lo que nos comunican que la tormenta está pegando fuerte en Poptún, Petén y en Belice, que pegó muy fuerte. Gracias a Dios, en la madrugada el huracán Nana, cuando tocó tierras beliceñas, se degradó, o sea que el huracán perdió mucha fuerza al tocar mucha tierra y se convirtió en la tormenta tropical Nana. Y ahora que afectó mucho Petén, Izabal, Alta Verapaz, todo el departamento norte. Ahorita estamos verificando varias casas que, no, que fueron dañadas. Hay árboles caídos y hay muchos árboles caídos. Estamos viendo personas que están arreglando sus casas, están clavando. El río creció, el río creció mucho. Gracias a Dios no hubieron heridos. Todos se refugiaron en casas que estaban bien construidas. Macha komon alik yoch ilokhes alihonala in arin San Luis Petén tojo traje li iq li kawit iq li tormenta tropical Nana chanke ere li chara wal na bash kanap li iq kischamo aha na bal che ki ru ichak tomahina kachap yo shikara. Pues yo soy Dios mani mani rashka nada cristianat kahki kishiriat li cuando choch kishiri li che kishtoki way yo lok che utli haat kichamo aren stok bay li at che ini wal toh kauli iya. Aún hay aire fuerte corriendo. Aquí la comunidad de Jovente se encuentra sin energía eléctrica. Ahorita la comunidad de Jovente no cuenta con energía eléctrica. Esta madrugada sorprendió la tormenta tropical que comenzó desde las 4 o 5 de la mañana. Lo que toda persona pensaba que iba a comenzar de aquí a las 8 o 9 de la mañana, pero no, comenzó mucho antes. A las 6 de la mañana ya se presenciaba mucho viento con mucha lluvia que arrasaba con todo. Gracias a Dios que no hubieron heridos, solo hubieron daños materiales. Como hanin ish kotbal chiruz el honalain, pues patesri Dios usa olarin, pues kaki kaki khilkhit bayal usra nak kotse yal, pero nak yali nak kwachik nak yal bekuchili nak i ma yo que ban nak kwan khau to khau li i pero ki kos habul nak li i yo sale honalain usa como khilkhil sale junchik li video.